Ano? Ang English ng titaklong? Summer? Ikaw muna. Hindi ka may ano? Cascadet? Grand, ano? Cascadet? Grand, ano? Ano ka? Ikaw, Gertie. Gas cutter pala eh. Tipaklong. Ano yung ilang tipaklong? Ano yung ilang tipaklong? Diagram. Ano? Diagram. Mali. Grass. Grass. Summer? Ha? Summer? Ikaw ano? Summer? Mali. Cascadet? Hindi. Katulog. Grass. Pass. Grass. Grass. Grasshopper. Grass.